Thank you very much for your presence today. And we want to thank all of those who helped organize and plan this meeting. Several years ago, when we had our first meeting, we asked Brother Vingero to help head it up and organize it. And I know he has involved many congregations and many others in helping get this meeting together. The meeting started on Friday. We continued through Saturday. We're ending the meeting today by coming together in worship. This is the corporate worship that we read about in the Bible. There are many different congregations represented here, but we are one assembly. We're meeting here because there's not a church building anywhere around large enough to accommodate everyone. But we'll follow the same pattern that's set forth in the scriptures in regard to worship here as we would in a church building. In Acts chapter 2, we read about the church having its beginning. All the way through the book of Acts and other books, we see the church experiencing difficulties or problems. But there is to be unity in the church. In Ephesians 4 and verse 3, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. The church at Corinth had problems with division. Paul wrote in 1 Corinthians chapter 1 and verse 10 that you all speak the same thing. There are no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind and the same judgment. In 1 Corinthians chapter 4 and verse 17, Paul talked about leaving Timothy there, and he would bring to their remembrance of his ways which be in Christ, as I teach everywhere in every church. The Lord's church is to be united. We practice the same 5 avenues of worship here as we do in the United States. 1 Peter 3 and verse 8 says we're to be of the same mind. 1 Peter 4 and verse 11. Peter said, if any man speak, let him speak as the oracles of God. But let's look at some of the problems and challenges the early church faced. In Acts chapter 6, there was the neglecting of the Grecian widows. Now, as we look at these problems, some of them will be judgment things and others will be doctrinal.
okudza chiphunzitso ndipo pamakhala mavuto ena ongokudza kuti kodi zinthu tingaziyendetse bwanji ndipo ziyendetsa mosiyana ifa sizokudza chiphunzitso. We're not told why these Grecian widows were neglected. Pabuku la Machitidwe 6 sikuuzidwa kuti anthu amene samasamalidwa mu mpingo ifake nchani. Was it just an oversight? Kuti kotenga pamene akutheka kuti basi surana ndicho kusafuna wasamalira koma zimangochitika nthawi zina. Was it they were overwhelmed with a whole lot of widows? Kapena mwina akutheka kuti anthu azimayi amasiye anachuluka ndi anaona sirizitha. Whatever caused the problem, they get together and solve the problem. Koma ngakhalana kumene ndi vuto limene anabwera pamodzi nkuona kodi vuto lathu lingalikoze bwanji. It was decided to look out and find 7 good men to take care of this problem. Chimene anachita anati popeza tili ndi vuto ili tisankhe amuna 7 amene atithandize kukonza vuto lathu. And the apostles would continue their work. Cholinga chakuti atumwi aja azipitirira ntchito yawo yophunzitsa uku mavuto ena akukonza anthu ena. So here's a problem, here's a solution. Ndekuti anapeza kuti ali ndi vuto anthu ena amatayiridwa mu mpingo kenako anapeza njira yokonzera mavuto awo. In Acts chapter 15, Pabuku la Machitidwe chapter 15, there were those that were troubling the church. panalinso gulu lina la anthu limene limazunza mpingo. Machitidwe chapter 15. There have always been, and still, we have people who are troubling the church. Tidziwe kuti mpingo utayamba kumene munali mavuto ndithu ndipo anthu ovutitsa mpingo adzakhalapo ndithu. Certain of these Jews were saying, except you be circumcised and keep the law of Moses, you can't be saved. Ayuda ena anayamba kuphunzitsa kunena kuti inuyo ngati simungadulidwe kusunga lamulo la Mose ngakhale muli mu mpingo simungapulumuke. Now this, brethren, this is serious. Ili linali vuto lalikulu kwambiri pakati pa mpingo. This is man making a law where God has not made a law. Kulanda zoti anthu amapanga lamulo pamene Mulungu sanayike lamulo. We don't have the authority to do that. Palibe lamulo lolina lizipanga lamulo limene Mulungu sanayike. The apostles came together in Jerusalem to deal with this problem. Ndiye chimene chinachitika atumwi anabwera ku Yerusalemu kuti athane vuto limene litsopano. They came up with a solution. Anapeza njira kuti kodi vuto lathu lingathane nalo bwanji. And that this was not part of God's plan. Ichi sikutinali ndi kuti vuto lubwera ifa kuti Mulungu kapena anthu osakupetsa mawu a Mulungu ayi. The law of Moses had been nailed to the cross and done away. Anayiwala kuti lamulo la Mose linakhomedwa pa mtanda linatha. These Judaizing teachers had no authority to say you have to be circumcised. Aziphunzitsa Chiyuda aja analibe lamulo lonena kuti ngakhale muli mu mpingo mudzidulidwa ade zinali zoti zatha zimezi. And they decided that letters would be written and sent out so this would solve the problem. And in verse 24 of Acts chapter 15, they say that we have heard that certain went out from us have troubled you. Telling you that you must be circumcised and keep the law of Moses. And the apostle said, whom we gave no such commandment. In other words, these men were false teachers. This was a matter of doctrine. And they were trying to put a stop to it. In 1 Corinthians chapter 1, the church there is plagued with division. Some were saying, I am of Paul, I have Apollos, I have Cephas, I have Christ. 1 Corinthians chapter 1 and verse 10. Paul said that you all speak the same thing. And there be no divisions among you, but you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. It's not God's will that one congregation teach one thing, another congregation teach something different. We're to teach the same thing because we're following the same book. He told them that they ought to wear the name of Christ. He said that they ought to wear the name of the one who died on the cross for their sins. That, of course, is Christ. In Acts chapter 5, we read of another problem. There was a man there who was living with his father's wife.
akazi abambo ake. 1 Corinthians chapter 5. Paul talked about this and said that this is fornication that even the Gentiles wouldn't do. Nde Paulo ananena kuti pachitika izi ndi tchimo lololo pakati pa anthu osapembedza silingachitike. Munthu makhala ndi akazi abambo ake. He rebuked them because they had not dealt with the problem. Paulo anadzudzula ifa panali pali vuto koma amangokhala chete. If these brethren were wrong for not dealing with the problem, Nengati awawo analolakwa ifa samathana ndi vuto, then churches today that have fornicators and adulterers in their midst and they don't deal with it, they're wrong. Ndetu tanthauza ife lero ngati pa mpingo pathu pali anthu amowa achiwerewere tikungokhala chete nafenso tikulakwa. Paul told them in verse 5 to deliver such a one into Satan for the destruction of the flesh. Paulo anawuza kuti ameneyo mumtenge mumpereke kwa Satana basi achoke mu mpingo. He was saying what he said in 2 Thessalonians 3 and verse 6. Ndekuti zimene ananena apa zimene zikufanana nazo zimene anayankhula Paulo pa buku la 2 Thessalonians chapter 3 verse 6. Where he said, we command you, brethren, Pamene ananena kuti tikukulamulirani inu abale to withdraw yourselves from every brother kuti mudzichokerepo kwa m'bale wina aliyense who walks disorderly. amene akuyenda mwadwachidwachi. Now, brethren, that's clear. Izoro abale zochitomveka bwino. It's not a suggestion. Si maganizo chabe awayi. It's not just a good idea. Sikuti ndi maganizo abwino chabe ayi. It's a command. Koma ndi lamulo kuti muchotse aliyense amene ayenda mwadwachidwachi. God wants the church to be kept pure. Mulungu amafuna kuti mpingo wake ukhale woyera. In 1 Corinthians 5, when they allowed that man, that fornicator among them, Paona Korinto chapter 5 pamene analola munthu wachigololo akhale pakati pawo. Paul used the analogy and said, a little leaven leaveneth the whole bunch. Paulo anagwiritsa chitsanzo chimene afese magwiritsa ntchito moyo wathu ndi tsiku ndi tsiku kuti kotopitsa pang'ono tikakalola kamatopitsa zonse. He said to deal with that problem. Amayenera kuti athanire ndi vuto la munthu amene anali wachigololo uja. This was one of the problems that faced the church and still today. Ili linali vuto limene mpingo unakumana nawo kwa Korinto komanso lero ndi vuto. In Romans chapter 16, Pa buku la Roma chapter 16, verses 17 and 18, pa verse yake 17 verse yake 18, the Apostle Paul telling them how to deal with these disorderly folks, Paulo anawuza kuti kodi m'bale amene ayenda mwadwachidwachi mutani naye. said to mark or take note of those that cause divisions and offenses contrary to the doctrine. Ananena kuti ngati mwaona pali m'bale amene akuphunzitsa zolakwika mudziweni ameneyo ndipo mumupewe. And avoid them. Muwathawe musalole kuti akhale pakati panu. 2 John 9 through 11 tells us about the same. Chimodzimodzinso pa buku la 2 Yohane verse 9 komanso verse 11 anakamba zomwezo. Another problem that the first century church faced was the problem with marriage. Vuto lina limene mpingo tangoyamba kumene linali lokhudza banja. Different problems that was associated with marriage. Panali mavuto osiyanasiyana okhudza banja. First of all, before the Lord's church even began, Komanso nkhani yokhudza banja inayambanso mpingo usanayambe. Jesus dealt with problems that the religious leaders of his day were having. Yesu anathananso ndi vuto limene anthu azitsogoleri a Chiyuda nthawi imene amakumana nawo. In Matthew chapter 19, Pa Mateyu chapter 19, they came to him, tempting him, testing him. anafika kwa Yesu kufuna kumuyesa. They wanted to know, is it lawful for a man to put away his wife for every cause? Akunena kuti kodi zinali zololedwa kuti munthu akuzosiya mkazi wake pa chifukwa china chilichonse. You see, they were having a problem back then. Nthawi imene anali mvuto ndithu. Man gets tired of his wife, he just gets rid of her. Mwina mamuna akangoropa ndi mkazi wake amakuti basi kadzipita ndi kwanu mayi. Many times get rid of her and get another one. Ndipo achitira matilelo wina akutuluka wina akulowa. Jesus, in answering this question, went back to the very beginning. Koma Yesu poyankha ananena kuti ndakubvani koma tibwerereni kuchiyambi. God is the author of marriage. Mulungu ndi amene anakonza banja. He said in Matthew chapter 19 verse 5, Pa Mateyu chapter 19 verse 5 Yesu anayankhula maonena kuti. well, maybe back up to verse 4. Mama kati kambira pa verse yake 4 Mateyu chapter 19. He asked them, have you not read? Ananena kuti kodi simunawerenge anthu inu? He that made them in the beginning made them male and Kuti female. munthu amene anawalenga pachiyambi anayilenga mamuna ndi mkazi. And that tells us God's plan in regard to who gets married. Ndikuti Mulungu akutiwuza kuti kodi amene anokwatirana ndani? Men marry women. Mamuna amakwatira mkazi. Men don't marry men. Osati mamuna okwatira mamuna. Women don't marry women. Kapena mkazi okwatira mkazi. He said in verse 5 that a man would leave his father and mother. Pa verse yake 5 Mateyu chapter 19 akuti mamuna adzasiya makolo ake. He would cleave unto his wife. Amakatero amalumikizana ndi mkazi wake. And that those two becomes one flesh. Awiriwo mamuna ndi mkazi amakhala thupi limodzi. Marriage is a very unique relationship.
pali maubale ambiri koma ubale wa banja ndi wa mtundu wina. Two people become one. Taganizana anthu awiri kukhala mmodzi. And they are to cleave together. Amene okhala limodzi akawira amene. And he said, what man put asunder? Akunena chimene Mulungu achimanga munthu asachimasule. Marriage is very sacred and important. Banja ndi chinthu chofunikira komanso choyenera ulemu wake. Now remember this. Kumbukirani izi. You don't have to get married. You can stay single and go to heaven. But if you get married, you have to follow God's rules and regulations in regard to get married. God tells us in His Word who can get married. They asked, why did Moses give a writing of divorcement? Jesus told them that was because their hearts were hardened. But look at Matthew 19, verse 9. Jesus says, I say unto you, whosoever. That means anyone. Americans, Africans, it doesn't matter. Whosoever puts away his wife, except it be for fornication. Now, as you read this, be aware that what's true of the wife is true of the husband. He's not saying in this verse that only the wife has the right to put away the husband. He's saying that the wife or the husband, either one, could put the other away. So whosoever puts away their spouse, except it be for fornication, and marries another, commits adultery. Jesus says there is one reason and one reason only for a man or a woman to divorce and marry somebody else. And that is, your mate is guilty of fornication. And you're not. So as the innocent person, you have the right to put away the guilty one and marry someone. But you have to marry someone that's eligible for marriage. This verse tells us that only those who put away their spouse for fornication can remarry. Everyone who puts away their spouse for reasons other than fornication and marries again, they're living in adultery. In 1 Corinthians chapter 7, Paul dealt with some problems in regard to marriage as well. He said to avoid fornication, let every man have his own wife. Every woman have her own husband. And we're going to look in a few minutes at another in Romans chapter 7. And give it more detail, but Paul said if you're married and your spouse dies, then you're free and you can marry someone else. So if you're married and you're going to marry again, it must be the case that your spouse died. That frees you to remarry. Or it must be the case that your spouse committed fornication. And as the innocent person, that frees you to put away the guilty person and remarry.
ulololedwa ukhoza kukakwatira wina tsopano. Everyone else who divorces and remarries for any other reason is living in adultery. Ngati muli mabanja alolere munasiyana ndi akazi anu oyamba pa zifukwa zoti si izi, muli pa chigololo. That's not what I said. Sindinanene ndine lwayi. That's what the Bible Izi says. zimene Baibulo likunena. Another problem that the first century church faced Vuto lina limene mpingo utayamba umene unakumana nalo was problems in worship. linali vuto lokhudza kupembedza mu mpingo. If you will look at 1 Corinthians chapter 14, Mukati muone paona Korinto chapter 14, Paul deals with this at great length. Paulo anazikamba izi kwambiri pa nkhani ya kupembedza. During the first century, they had miraculous gifts. Nthawi imeneyi inali yonena kuti mpingo wayamba kumene anthu ali mphatso za zozizwitsa. One of those miraculous gifts was speaking in tongues. Chimodzi mwa mphatso zozizwitsa inali kuyankhula mwa malilime kapena ziyankhulo zosiyana. A tongue is a language. Tikakamba za malilime chiyankhulo. God gave men the ability to speak languages that they had not studied. Ndero lena zoti Mulungu anawapatsa mphamvu ya anthu wakuyankhula chiyankhulo chimene sanachiphunzire. Today, in the Pentecostal group and others, they will make sounds like a little baby and say that they're speaking in tongues. Timaona muzipembedzo zambiri mapentekosto masiku ano amatango kuli malilime anthu akuyankhula malilime. But tongues were languages. Koma tisayiwale kuti malilime a m'Baibulo anali chiyankhulo chomveka ndithu. If I could speak in tongues today, I could take the microphone and preach in Chewa. Akuti masiku ano ngati iwo atata ayankhula mu malilime ndi kuti ayenera yankhula chichewa chimene sanaphunzire. I wouldn't need an interpreter. Sangafunenso otanthauzira. Paul didn't need an interpreter. Paulo tikamamva za malilime ndi kuti samafuna otanthauzira. They had the ability to speak languages that they had not studied. Ndi kuti amathawa yankhula chiyankhulo chimene sanatha kuchiphunzira kuna kulikonse amachiyankhula. In 1 Corinthians chapter 14, Ndi paona Korinto chapter 14, we are talking about the corporate worship like we're in right now, this morning. mu Korinto chapter 14 tizione kuti izizi amazikamba ngati mene lili lero tsiku loyamba lopembedza. Verse 23, where the whole church comes together in one place. Pa verse 23 pamene akamba kuti pamene mpingo wakumana pamodzi. Ne Korinto chapter 14 akamba za mu mpingo mukakumana pamodzi. And some of those who had these miraculous gifts, Now akunena amene ali mphatso ya zozizwitsa. they were speaking in tongues, Amayankhula malilime. maybe 2 or 3 trying to do at the same time. Mwina awiri kapena atatu zimatotheka kufuna upanga zinthuzo wina kuyankhula kuna kuyankhula. And Paul said if an unbeliever comes in, he'll think you're mad. Ne Paulo ananena kuti mene muchitira mukudziwa kuti munthu wakunja akabwera dziri mwina anthu asokonekerawa. Isn't that interesting that they were doing 2 or 3 trying to speak at the same time? Kodi simuona ndi zodabwitsa kuti amaletsa kuti anthu awiri kapena atatu asamayankhule pamodzi. And Paul condemned them for doing that. Ne Paulo anati mulakwa aka. Kodi awiri atatu mungamayankhule pakamodzi zurani menene. And yet we have people today that try to do 2 acts of worship at the same time and think it's okay. Lero ndikuona anthu ena tsiku loyamba asabarabara atikoza kuphatikiza kuimba ndi gawo ili pakamodzi zonse zili bwinobwino. I assure you, if Paul were here today, he'd condemn that also. Ndikukhulupirira kuti Paulo atakakhala polera nakati anthu inu mwasokonekera. He told them to be quiet Anauza kuti musalapange zimenezi izi zopanda ndongosolo. and let one speak at a time. Ne Paulo anati wina adziti akachita pachitikenso china pachite He osaphatikiza. said in verse 32 that the spirits of the prophets were subject to the prophets. Akunena kuti pa verse yake 31 Korinto chapter 14 akunena kuti ngati pali munthu amene ali ndi mphamvu yolosera alosere koma osati nolosera kunolosera. You can be quiet while someone else speaks. Akuti wina akamayankhula ena mukhale chete. Think about the confusion if we had 3 men up here preaching at the same time. Tangoganiza mmene tili pano papo mmene fe tikulalikira ena sakulalikirapo ena sakulalikira mukhoza kuti ndani. He said also, if you don't have an interpreter, be quiet. Komanso akunena ngati palibe otanthauzira mukhale chete. If you don't have an interpreter, there's no teaching, there's no learning taking place. Ngati munthu akuyankhula zinthu zimene simumvana mukhoza mati mukuphunzira kodi. So this was one of the problems they had. Limene linalinso vuto limodzi limene mpingo linali nalo. Now, let's think about today. Taganizani lero tsopano. The Lord's church faces problems today. Mudzoti mpingo wambuyo uli mavuto lero. They had problems in the first century in regard to marriage. Azathu aja mudzotanani ndi vuto mpingo rambo amene zokuza banja. We have problems today in regard to marriage as well. Ifenso ndikukhulupirira kumene muchokerako mudziwa mpingo uli mavuto pa nkhani ya banja. We are asked sometimes about taking more than one wife. Nthawi zina anthu amatifunsa tikabwera umati kodi munthu ukozotenga akazi awiri ukozotenga atatu amafunsa zimenezo. It's called by some polygamy. Nthawi zina anthu ena amati milala kodi ukozokhala pa milala.
But I want you to turn with me to Romans chapter 7. ndikufuna tibwere ku Aroma chapter 7. Titsegule na Aroma chapter 7. Now, if we can show from the scriptures Tidati tionetse kuchokera m'Baibulo kapena mawu a Mulungu, that polygamy is adultery, tidati tionetse ndithu kuti mitala ndi tchimo, and seeing from the scriptures that the adulterers will be lost, ndiponso timaonanso m'Baibulo kuti amene ali pa mitala akapsa ndithu, surely you would accept the truth of God's word ndikupera mukhoza kuvomekeza ndithu ngati Baibulo lutero and say and understand that polygamy is wrong. ndipo tikhoza kuvomekeza kuti adi mitala yolakwika. Look with me at Romans chapter 7. Tatendolere pa Aroma chapter 7. Look at verse 2. Tiyambire pa verse 2. The woman which hath a husband Akunena mamuna mkazi amene ali ndi mamuna is bound by the law to her husband akunena amamangidwa kulamulo kwa mamuna wake so long as he liveth. pamene mamuna wake ali ndi moyo. But if her husband be dead, Pamene mamuna akamwalira she is loosed from the law of her ndiyoti husband. akakhala wamasuka kulamulo la mamuna wake. Now remember, this is like Matthew 19:9. What applies to the husband applies to the wife as well. Apanso verse ilivyo ngati mmene lili pa Mateyu chapter 19 verse 9 kuti ngati akamba za mamuna chimodzimodzinso za mkazi. Look at the thought as it continues in verse 3. Pa verse yake 3 pa Aroma chapter 7 ndione zimene apitizo kamba. So that if while her husband liveth, Akunena pamene mamuna wake ali ndi moyo she be married to another man, ndipo wasankha kukwatira ndi mamuna wina, she shall be called an adulteress. akunena amene adzatchedwa wachigololo. But if her husband be dead, Koma mamuna wake akamwalira she is free from the law, akuti amakhala wamasulidwa so that she is no adulteress, ndikuti akatero sakhala though she wachigololo be married to another man. ngakhale wakwatira kwa mamuna wina. Look what Paul just said. Taonani zimene Paulo akunena apa. He said, if you're married to someone Paulo akunati ngati uli mabanja akwatirana ndi munthu wina and you take a second partner, ndipo ukatenganso munthu wina pamene uli mabanja kale that's adultery. akuti chigololo. That's saying that if a man is married to a woman, Ndikuti zoti ngati mamuna ali pabanja ndi he mkazi takes another woman ndipo akatenganso mkazi wina while that first woman's still alive, ndipo mkazi wina anakali ndi moyo, that's adultery. akuti imenecho ndiye chigololocho. Now you can call it polygamy, Nazi zina kunakumbukoza mara You can- mitala iyi you can call it marriage, mwina ena numara You mkazi can- wamkulu wang'ono uyu, you can call it a second wife. ena mukoza mara mkazi wachiwiri uyu. God calls it adultery. Koma Mulungu sakamba zimenezo, Mulungu amati chimenecho chigololo. What's going to happen to adulterers? Kodi chigololo akuti zikatani malinga na Mulungu. Hebrews 13 verse 4, God will judge them. Pa Hebrew chapter 13 verse 4 akuti Mulungu adzawaweruza. 1 Corinthians 6, 9 through 11, Pa buku la 2 Akorinto chapter 6 verse 9 mpaka verse 11 they cannot inherit the kingdom of akuti God. anthu amene wasankha kaloweso ufumu wa Mulungu. So, brethren, this is plain. Abale inu, izi za straightforward in Bible. It's true of a man or it's true of a woman. Ndi chimodzimodzi za mamuna komanso chimodzimodzi kwa mkazi. When you take a second mate Ukatenga mkazi wachiwiri and your first mate is still alive, ndipo mkazi wako amene mamuna wako oyamba anakali ndi moyo, it's adultery. akuti ndi tchimo. Now, the only exception to that is found in Matthew 19:9. Koma kuti ukatenge wina zimene amatilola pa Mateyu chapter 19 verse 9 But when a man takes a second wife, kuti ngati mamuna atenga mkazi wachiwiri he's not putting the first one away for fornication ndipo akumusiya mkazi wake oyamba osalifa chachigololo and marrying the second one. ndikukwatira wachiwiri, He's trying to be married to two at one time. ndikutanthauza kuti mamuna yafuna kukwatira akazi awiri The Bible says that marriage, two become one flesh. Baibulo limati anthu awiri amapanga thupi limodzi. In polygamy, 3, 4, or 5 try to become one flesh. Ndatakuganizani amene ali pa mitala ofuna kukhala anthu atatu 4 or 5 apanga zitheka kukhala thupi limodzi. Everyone that's living in that situation is living in sin. Aliyense amene ali pa banja limene pali mitala, aliyense pamenepo kaya pali mkazi wamkulu kaya wang'ono, nonse muli pa tchimo. Sometimes people ask and say, well, what about that first wife? Zazina tamamuzalanda nga mkazi wamkulu wala kwa chani, ali bwino amene. She didn't do anything wrong. Mara mkazi amene wala kwa chani apa wala kutsa chani, nimesa kukwatira mamuna wake. Why can't she continue going to church and be a faithful Christian? Ndantena mara ati mulole mumpingo adzikhala amene nimesa kukwatira ndi mamuna wake. Because she's living in a marriage where there is adultery going on. Amene ndola mwika Fornication. chifukwa ali pa banja la chigololo ndipo mumpingo siwoyenera. You can't have one in this marriage that's scriptural and the other in the marriage unscriptural. Mudziwa kuti lamulo la banja sizingatheke mmodzi kukhala pa banja labwino wina olakwika koma anthu ali pa banja. If one is unscriptural, the marriage is unscriptural. Mmodzi akangokhala olakwika pa banja, nonse ndi olakwika. Polygamy is adultery. Tidziwe kuti mitala ndi chigololo.
If your wife 1, 2, 3, 4, or 10, ngati munthu ali ndi akazi 4 5 mapita uko you're living in adultery. muli pachigololo And you need to get out of that. muchokepo. Another problem that we have in the Lord's church today Vuto lina limene mpingo wa Khristu lili nalo ndi ili: is singing during the Lord's Supper. kuyimba nthawi ya mgonero. We talked about that a little bit yesterday in the men's session. nthawi imene ndi gawo ndi abale tinakambapo nkhani ya kuyimba magonero. And the Bible teaches that there are 5 different acts of worship. Baibulo limakamba kuti muli magawo 5 akupembedza asanu. All 5 of those are important. Onsewo ngofunika. We are to give time to each of those. Baibulo limatiuza kuti gawo lina lilonse lipatse nthawi yake. If we leave out one, we have not worshipped as God has told us to tikasiyapo do. gawo limodzi ndali sinapembedze muzimu waso muonadi. Why do we want to combine 2 together? Kodi chifukwa chani anthu tikafuna kuphatikiza magawo awiri pakamodzi? Paul condemned them in 1 Corinthians 14 for trying to have 2 speakers at the same Paulo time. anakambapo 1 Corinthians 14 kuti sizolondola kuti muphatikize anthu awiri aziyankhula. You wouldn't want 2 preachers at the same time, Ifenso sitingakonde kuti anthu awiri aziyankhula 2 pakamodzi. prayers at the same time. Tangoganizana anthu awiri azipemphera pakamodzi. Why do we try to combine singing with the Lord's Supper? Kodi chifukwa chani anthu timafuna kuphatikiza kuyimba pa mgonero, kuyimba ndi mgonero? When you are singing, what are you supposed to be doing? Kodi munthu ukamayimba umayenera kudzirani? You're supposed to be teaching and admonishing one another. Baibulo limatiuza limene tizilimbikitsana pamene tikuyimba. You're supposed to be looking at those words, Timayenera kuti tidzione kuti kodi tikuyimba and chani. you're supposed to be meaning those Kodi words. tikutanthauza chani? What are you doing when you're taking the Lord's Supper? Kodi ukamachita mgonero umakhala urani? You're supposed to be focusing on the death of Jesus Umayenera Christ. uziyang'ana za ifa Yesu Khristu. That bread represents His body. Mkate uja umayimira thupi la Yesu Khristu. You need to give your total mind and heart to focusing on the body of Christ, Ndakuti pene tiziyang'ana pa zimenezo tiuchita zimenezo. how He suffered on the cross for you. anavutika pa mtanda ifa cha ife. When you're partaking that cup, you need to give your total mind to that representing His blood. Pamene tikudya tikumwa chipatso cha mpesa, maganizo athu akhale pa chipatso cha mpesacho. His blood that was shed on the cross. Madzi umene unakhetsedwa pa mtanda ifa cha machimo athu. How can you give your total attention to the Lord's Supper Kodi munthu ukatenge bwanji maganizo ako osayika pa mgonero? and give your total attention to singing at the same Nthawi time? yomweyo ufuna udziyimbaso. Do you have 2 minds? Kodi uli maganizo awiri, uli mitu iwiri? No. Uli mutu mmodzi You ukate chinthu have chimodzi. 1 mind. Maganizo anu ndi amodzi basi. Focus that 1 mind on that 1 act of worship. Pangani maganizo anu onse pa gawo limodzi osati awiri. And for those who are saying it's okay to do 2 at the Ena same amanena time, kuti palibe mfundo mesa ukoza panga ziwiri pakamodzi ife timakwanitsa ife. if it's okay to do 2 acts of worship at the same Ngati time, zili tizoona ndipo zotheka kuchita magawo awiri pakamodzi, what would be wrong with doing 3 at the same nanga time? mfundo lingakhale chanu utangophatikiza atatu pakamodzi. If we can do 3 at the same time, Ndipo ngati why ukapanga can't we do atatu 4? pakamodzi, bwanji ungopanga 4 pakamodzi. If we can do 4, why can't we do 5? Nanga ngati ungapange 4, sizingatheke magawo onse asanu ungopanga pakamodzi kulitsa machedwe. We would look like a Pentecostal group Titangotera ndi tikozo kati awa ndi mapente awa. if we're trying to do all the acts of worship at the same Anthu time. amene akuphatikiza magawo ndi mapentewo. Give each act its due time. Mulungu afuna gawo lina lonse likhale palokha lisaphatikize. When we're praying, think about the words that's being said. Ukamapemphera tiyeni tonse maganizo athu akhale papemphero. When we're singing, devote your full heart to singing. Tikamayimba nyimbo maganizo athu akhale pa nyimbo. When you're taking that bread, devote your full mind to what it represents Tikamatenga mkate maganizo athu onse akhale pa mkate. and to the blood of Jesus Maso Christ. pa mwazi wa Yesu Khristu mphatso ya mpesa. These things will help us all. Tikatero izi zidzatithandiza ife tonse. Another problem that the Lord's church is facing, and some are troubling the church, Vuto lina limene mpingo wa Mbuye ukumana nalo ndi ili. that there are those that are saying that we should not extend the invitation. Anthu ena amati mayitanidwe ayi zosafunika zimenezi. And I don't know, I haven't had conversations with those individuals. Popeza ine mwina kumene ndikuchokeraku sindamvepo anthu anena zimenezo But- kuti amatichani But kwenikweni. from what I have heard, it seems as if they're almost saying it's a sin to extend the invitation. Ndipo koma chimene ndinamva chonena nkulakwitsa kupititsa mayitanidwe zilosokoneza zimenezo. What did Peter do on the day of Koma Pentecost? umafunsa kuti kodi Petro anachita chani pa Pentekoste pa He machitidwe preached the gospel. analalikira mawu. In Acts chapter 2 and verse 40, Pa machitidwe chapter 2 pa verse yake ya 40, not all the sermon is recorded, ngakhale sikuti ananena kuti Petro anayangamba chani china chilichonse ayi. but the Bible says
with many other words koma baibulo limangoti ndi zina zimene anazilankhula did he testify and exhort, anayo alimbikitsa komanso kuwachitira umboni saying, Save yourselves from the ananena sundown kuti generation. mudzipulumutse ku m'bado okhorakhora uwu. Then he told them what to do, Ndekana kwanauza zoyenera kuti achite kuti adzipulumutse m'bado okhorakhora uja to repent and be ayenera baptized. kulapa kubatizidwa. We don't have to call it an invitation. Mwina timazitchula limayitanidwe. We can call it encouragement. Mwina tazinakuzolera ndikulimbikitsani kuti muchite ichi. We can call it trying to motivate people to obey the gospel. Nthawi zine makhangati wauzani kuti muyenera kumvera mawu a Mulungu. Peter exhorted or encouraged them to obey the gospel. Koma Petro anauza kuti achitepo kanthu malingana ndi uthenga umene auvawo. That's what we do when we extend, as we call, an invitation. Chimodzimodzinso zimene timachita tikamapereka mayitanidwe. We're exhorting or encouraging people to obey the gospel. Timakhala kuti tiwauza anthu kuti muchitepo kanthu ndithu pa mawu amene mwabvawo atu inuyo. In 2 Corinthians chapter 5 and verse 11, Pa 2 Korinto chapter 5 verse 11, Paul said, knowing therefore the terror of the Lord, Paulo ananena kuti pomwe titadziwa kuopsa kwa Mulungu, we persuade men. akunena tikulimbikitsani anthu amene tikuopa anthu kuti. What was Peter doing in Acts 2? Kodi pa machitidwe chapter 2 Petro amachita chani? He was trying to persuade them to obey the gospel. Peter ndekuti Petro amakopa anthu kuti achitepo kanthu pa uthenga umene abvawo. What have we been doing at the end of all of our lessons during this meeting? Kodi chimene takhala kuchita chani pa maulaliki onse amene takhala nawo pasonkhanowu? Trying to persuade men to obey the gospel. Kuwakopa anthu kuti achitepo kanthu pa zimene talalikira. Trying to persuade the erring Christian to repent. Kuwakopa anthu ngati pala Khristu amene sanachite chifuniro cha Mulungu kuti alape. This is good. Izi zabwino. We need to encourage people. Tiyenera anthu kuwalimbikitsa. We need to tell them what to do. Tiyenera wauza anthu choyenera kuti achite. It doesn't hurt to tell them what to do every time. Sikutinso pali vuto kuwauza anthu nthawi iliyonse kuti achitepo kanthu ayi. I hope you don't grow tired of hearing God's plan of salvation. Ndikulupirira kuti mwina simudzatopa tsiku lino kuti koma mawu a Mulungu tamva kwambiri basi tizisiye zimene. There are other problems that we could talk about, Pali mavuto ambiri amene tingakambe mu mpingo. but these are some. Awa ndi ena mwa mavuto amene mpingo ukumana nawo. Problems will always exist, Mavuto adzakhalapo mwina mpaka kale. but let's be careful that we're not the ones that's troubling the church. Koma chimene tichenjere chakuti tisakhale ife obweretsa mavuto. Let's not be the Judaizing teachers that's going around saying, except you be circumcised and keep the law of Moses, you can't be Tisakakataye saved. udamba machitidwe chapter 15 amene anena kuti muyenera kudulidwa ndithu kuti mukhale akhristu. Let's not be the one going around saying, oh, it's okay to sing during the Lord's Supper. Tisakhale ena omawuza anthu kuti tiye tiyambeni kuimba tiye tiyanjaneni panga mgonero. Ayi tisakhale anthu amenewo. Let's not be the one going around saying, oh, the first wife is okay. Tiye tisakhale anthu omati mkazi wamkulu alibe vuto tiye timuloleni mu mpingo. Tisakhale amenewo. Another problem we didn't touch on, but we've dealt with it before, is choirs in our services. Nthawi zinazo vuto limene sinalikabe ndi makwaya mu chipembedzo This is changing God's pattern. izi ndikusintha lamulo la Mulungu. Don't be the one troubling the church. Musakhale inu obweretsa mavuto mu mpingo. Let's all speak the same thing. Tiyeni tonse tiyankhule chinthu chimodzi. If we'll follow the Bible, we can do that. Ngati titsatire baibulo tonse tiyankhula chimodzi. Now, I'm going to spend some time trying to persuade you. Nanenso ndikupatseni mpata kuti mwina muchitepo kanthu mulala amodzi amene mmazunza mpingo inu. And I don't apologize for it. Sindikupeperesanso kuti ndinu amodzi ozunza mpingo ayi. You can call it an invitation. Kaya mukozotchula kuti mayitanidwe kaya nchani. You can call it exhortation. Kaya kukulimbikitsani kuti muchitepo kanthu. You can call it persuasion. Kapena mwina kuwakopa anthu kuti abwere kwa Ambuye. But if you're here Koma ngati muli pano and you're not a Christian, you're lost. siwe mkhristu woyambirira ndi wotayika. Brethren, this is serious. Mudziwa kuti kutayika chinthu chachikulu chamopsa. Do you want to leave here lost today? Kodi mufuna muchoke pano pasonkhano munanga lotayikabe. You might die today. Ukazomwalira mwina pa ulendo wanu popita The kwanu. Lord might come back today. Mwina Mbuye akozobwera lero lomwe. We don't know when that's going to take place. Sinuzoti zingachitike liti. You need to be ready to meet your Lord. Mariya ndingokhala nokonzeka kumana ndi Ambuye Well, wanu. how do you get ready? Umakonzeka bwanji kumana ndi Ambuye? I'm going to tell you. Ndifuna ndikuze ndifa sizifunika chikwama. You hear the gospel of Jesus Umayenera Christ. kubva mawu a Mulungu. You believe it. Mawuwo akhulupirire. You repent of your Umayenera sins. kulapa machimo ako. You confess with your mouth that Jesus Christ is the Umayenera Son of kuvomereza God. pakamwa pako kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. And you're baptized in water for the remission of Ukatero sins. umabatizika m'maubatizo amadzi ambiri kuchotsa machimo ako. Now you've been told what to do. Mwauzidwa chimene muyenera kuchita. You can't leave this place saying, well, I don't know what to do. Ne usamachoke pano mati sindimadziwa chochita ayi. But maybe if we had not
have extended this invitation, there might be some left that didn't know what to do. tangoganiza limene taphunzitsiramo ndeti sayike mayitanidwe anthu akhozochako asadziwa chochita pamene tadzuzulapo. Today is the day of salvation. Lero ndi tsiku la chipulumutso chanu. You don't have yesterday, it's gone. Zadzulo zatha. You don't have tomorrow. Zamawaso simudziwa. It's a promise. Ndi lonjezo chabe kuti mwina mawa likhalapo. But we may not make it till Koma mwina tomorrow. sitingafike mawa. If you're not a Christian, why not consider obeying the gospel right now? Simona nthawi yabwino kuti upere mawu a Mulungu pano. If you are a Christian and you're here in this group, Mwina ndiwe Khristu kale uli pano. and you look into your life and see that there's sin in your life, Ukuyang'ana moyo wako ngone moyo wanga ndazuzako mpingo iyi. why not come repenting of that sin? Kodi simona nthawi yabwino kuti mbwere tsogolo mulape machimo anu. Getting your life back on the right track. Kubwezereza moyo wanu moyenerera mwa Ambuye. The Lord doesn't want anyone to be lost. Mulungu safuna kuti wina aliyense adzatayike. We are encouraging you. Tikulimbikitsani inu. We are trying to persuade you Ndikufuna ndikukombereni inu. that if you need to respond to the Lord's invitation, you will do it right now. Ndi nthawi yabwino kuti muchitepo kanthu. We're calling our song leader to come. Tipempha m'bale wa nyimbo ya mayitanidwe. We sing this song. Timba nyimbo ya mayitanidwe. If you need to come, that you'll come forward and talk to these men. Ngati ufuna kubwera, mubwera kutsogolo kuno abale ayima uku alongo ayima uku. Let's be standing and singing. Tiyimilireni tipemphe timbe nyimbo ya mayitanidwe. Thank you.